Stoïcisme et déception amoureuse, comment se relever sans se briser. Quand le cœur vacille et que l'amour s'effondre, le stoïcisme apparaît comme une boussole silencieuse au milieu du chaos intérieur. La déception amoureuse laisse des traces profondes, parfois invisibles, parfois dévastatrices, mais toujours bouleversantes. Et face à ces vagues émotionnelles, le stoïcisme ne promet pas d'oublier ni d'effacer. Il propose de regarder en face, d'accepter, de transformer la douleur en sagesse. Le stoïcisme enseigne que certaines choses dépendent de nous, et d'autres non. La réaction de l'autre, ses choix, son amour, sa fidélité, sa présence ne dépendent pas de nous. Ce qui dépend en revanche de notre volonté, c'est la manière dont nous répondons à ces pertes, la façon dont nous apprenons à nous reconstruire, la lucidité avec laquelle nous acceptons ce que nous ne pouvons pas changer. Dans la déception amoureuse, le stoïcien ne nie pas la souffrance. Il ne prétend pas que tout va bien. Il ne cache pas ses larmes. Il ne fuit pas l'émotion. Il l'accueille sans s'y perdre, il l'observe sans s'y attacher, il traverse la douleur en comprenant que ce qui arrive n'est ni bon ni mauvais en soi, mais que tout prend sens selon l'usage que nous en faisons. L'être aimé qui s'éloigne n'est pas un ennemi. C'est un événement de la vie, c'est un élément extérieur, c'est un fait. Le stoïcien ne blâme pas l'autre. Il ne s'accroche pas au passé, il ne rumine pas les regrets. Il contemple ce qui est avec calme et lucidité. Et il se rappelle que la perte est inhérente à la condition humaine. Le stoïcisme apprend à aimer sans dépendre, à s'attacher sans se lier, à désirer sans se perdre. Ainsi, dans la déception amoureuse, le stoïcien retrouve sa souveraineté. Il comprend que ce n'est pas l'absence de l'autre qui détruit, mais la croyance qu'il ne peut pas vivre sans lui. Il découvre que la douleur vient souvent de l'idée que le bonheur se trouve uniquement dans ce qui nous a été retiré. Aimer, selon le stoïcisme, c'est donner sans attendre, c'est offrir sans exiger, c'est se réjouir de la rencontre sans désespérer de la séparation. Ainsi, lorsque l'amour échoue, le stoïcien ne s'effondre pas. Il apprend, il se redresse, il affine sa compréhension du monde et il renforce sa capacité à vivre avec grandeur, même au milieu de la perte. La solitude qui suit une déception amoureuse n'est pas un vide à fuir. C'est un espace à habiter, c'est un silence fertile, c'est un retour vers soi. Le stoïcien n'a pas peur de cette solitude. Il l'accueille comme une alliée, il y puise sa force, il y découvre la liberté d'exister par lui-même, sans attente, sans dépendance, sans illusion. Le stoïcisme rappelle que nous ne possédons rien ni personne. Que l'amour n'est pas un droit ni une dette. Que tout ce que la vie nous offre peut nous être repris à chaque instant. Et que c'est précisément cette fragilité qui rend chaque instant précieux. Chaque regard, chaque étreinte, chaque mot partagé devient une grâce, un don, et non un dû. La déception amoureuse devient alors une épreuve de l'âme, un entraînement, une occasion de grandir. Au lieu de s'enfermer dans la rançeur ou la nostalgie, le stoïcien transforme la perte en leçon. Il médite sur l'impermanence, il se détache des illusions et il revient à l'essentiel, à ce qui ne peut pas lui être enlevé, sa dignité, sa raison, sa vertu. Le stoïcien ne cherche pas à se venger. Il ne cherche pas à reconquérir. Il ne cherche pas à oublier. Il cherche à comprendre. Il cherche à se libérer de la passion qui le domine. Il cherche à retrouver la paix intérieure qui lui appartient en propre, et que nul ne peut lui voler. La colère, le désespoir, la jalousie, l'amertume sont accueillis non comme des ennemis, mais comme des messagers. Ils révèlent les attachements cachés, les peurs enfouies, les croyances erronées. En les regardant sans jugement, le stoïcien apprend à se connaître, à se guérir, à se transformer. Le stoïcisme ne rend pas insensible. Il rend libre. Il ne supprime pas les émotions, il les éclaire. Il ne ferme pas le cœur, il l'ouvre avec discernement. Il ne rejette pas l'amour, il l'élève. Il le purifie. Il l'ancre dans la réalité, plutôt que dans le rêve. Dans la déception amoureuse, le stoïcien ne demande pas « pourquoi », mais « comment ». Comment traverser cela avec sagesse? Comment rester digne malgré la douleur? Comment tirer du sens de ce qui semble injuste? Comment grandir là où d'autres s'effondrent? Chaque séparation devient un miroir. Chaque douleur devient un chemin. Chaque larme devient une prière silencieuse vers une vie plus consciente, plus enracinée, plus vraie. Le stoïcien sait que tout passe, que rien ne dure, que même la peine la plus vive s'éteindra un jour. Il ne combat pas cette vérité. Il l'embrasse. Il s'y repose. Il y puise sa sérénité. Et dans cette confiance profonde, que rien n'est permanent, il trouve la paix.
Il ne résiste plus à ce qui est. Il n'idéalise plus ce qui fut. Il n'attend plus ce qui ne viendra pas. Il accueille, il respire, il avance. La déception amoureuse devient alors un rite de passage, une mue, un dépouillement. Elle ne détruit pas. Elle révèle. Elle ne ferme pas. Elle ouvre. Elle ne finit pas. Elle commence. Le stoïcisme, dans la douleur amoureuse, n'est pas une fuite. C'est une rencontre. C'est une manière de dire oui à la vie, même quand elle nous arrache ce que nous aimions. C'est une manière de rester debout, quand tout s'effondre, de garder le cœur grand ouvert, même quand il saigne. C'est une manière d'aimer mieux ensuite. Plus librement. Plus lucidement. Plus simplement.